Hi everyone, my name is Mamfeli and today I'm going to be talking about Emmanuel Mbence. We all know Emmanuel Mbence bethunana. Emmanuel Mbence ngulo owabulawa ngo-2022, if I'm not mistaken, April 15, 2022, ebulawa ngokuthotsharishwa EMPD plus ne-private security companies. Hey, ifamily yakwaMbhense is very lucky okanye uNkulunkulu abamthandazayo uyasebenza because everything eyenzekayo ivele yabaselubala after so many years waswelekayo. Niyakhumbula kaloku into yoba umzimba wakhe wacholwa edamini and ifamily yakhe ke ithi ayazi noba kwenzeka ntoni, yafumana nje umzimba ukhutshwe ngamanzi edamini. And xa sekubuzwa apha hlala khona kwathiwa kwabonakala amapolisa emzini wakhe but abazi ke into yoba kwaqhubela kutheni. Mhlawumbi kwafika omnye umntu baxabana but ifamily yakhe nje ibingazi into yoba kwenzeke ntoni until uWitness D aze avele kwiMadlanga Commission. Yey, isivezile izinto iMadlanga Commission because uWitness D obengu Marius Flam van der Merwe wayichaza yonke into yokuba yena uye waripota into yoba uyayazi into yoba u-Emmanuel Mbence wabulawa yintoni because kwakhona i-operation eyikhona eBrakpan kudibene i-private securities, SAPS and ekuholeni Metropolis bedibene bonke kulamzi kwi-operation. And then andiyazi ke lento kwakufanele uba makayichaze but waye wathotsharishwa zezi law enforcement agencies zamfaka iplastiki waqhubela ke esweleka. Uthi ke uWitness D ongu Marius Flam van der Merwe ndathi xa ndibuza into yoba ude wathetha na njengoba bebhizi bemthotsharisha apha endlini. Uthi wathi ke uVyanda Pretorius he will never talk. What do you mean? Wathi uswelekile, he will never talk. And yeah, uthi eke hayi ke elo xesha ke wathi uPretorius lo kufanele bafonele uchief ozobanika i-directive into yoba kwenzeke ntoni. Hayi ke kuthiwa ke uYakho Hanekom wafonela uJulius Mkhwanazi. Caba kuJulius Mkhwanazi uqhelile ke ukuba bhayila ke as i-EMPD kwezi zinto ke shenanigans abazenzayo. Fonelwa uJulius Mkhwanazi into yoba makeze. So uye wathi ke uJulius Mkhwanazi xa ibuzwa naye into yoba waya na kwiscene, wathi ke nake yes wafonelwa ngo-2 kwathiwa makeze kwiscene. There's a prospect tontontoni, there's a success ingathi watsho njalo uYakho Hanekom lo. Uthi ke uJulius Mkhwanazi hayi mna ndafika phayana kwiscene ndama ndabuza uba yintoni success ngoba ndafika ndafonelwa ngo-2 AM. Xa ndifonelwa ngo-2 AM andazi into yoba kwenzeka ntoni. Xa ndifika ayivakali nale nto bandibizela yona ndabe sendijika ndihamba. So coming back to ke i-witness ka Marius van der Merwe uthi ke hayi wafika uJulius Mkhwanazi nyani on site, wafika wathi they must dispose of the body. Fancingi wathi it's either bamsa kwi-mine shaft okanye they throw the body edamini. Uthi ke hayi ke uyafika ke uMarius uPretorius lo uVyanda Pretorius naye private security baphinde futhi babe reservist zamapolisa into ezinjalo. Kodwa fika wathi hayi ke kuthiwa umzimba mawulahlwe edamini and nguwe ke ngoku umuntu that will dispose of umzimba because
uzothatha the car that is marked so that there won't be any suspicion kwabanye abazi law enforcement agencies. So uyabuzwa ke ngoku eMadlanga Commission into ba, and then nawe wayenza loo nto, why ungathi awufuni? Uthi ke ngoku uMarius van der Merwe, yeah, you don't know how dangerous those people are. Nam ndamthatha eplastikini ndabe sendihamba ndiyomfaka emanzini. So ngoku kuthiwa fortunately ke elantukeni epokothweni yepensi zakhe kwafunyanwa i-driver's license, which was very easy for him ukuthi bakwazi ukum-identifya intoba ngubani na. And then kwabe sekuvela ke after sebenza postmortem nantoni intoba walantuka wasuffocatewa, kwavela nje yonke lonto leyo. But ifamily yayingazi intoba kwenzeka intoni, yaze xa ngabe uwitness ke ngoko selethetha kwiMadlanga Commission. And then witness D wawulahla komzimba kwathuleka. So uthi witness D yamtya ke ngoku lento yena, yabo, yamtya lento yoba hayi ngeke akakwazi ukulala because babulela umuntu bathi yena makambe ayolahla yedwa kwathini. So wayireport lento, and then babanjwa ababerhaneleka, the law enforcement agencies babanjwa. And then the funny part is that ekubanjweni kwabo ke, because umuntu owayenayo le information naye nguyane Honeycomb. Okay, and then ke ngoku uwitness day after sekuvele ke bonke obubungqina ke ngoku kwiMadlanga Commission, kulapho ke ngoku kuthiwa eyokuqala iwitness sebemba ngaphi. Okay, by 12 suspects kule case kaMbenze, and sithetha ngoku i4 ayisekho. Oqala kuthiwa wabulawa 2023, and then uJaco Honeycomb wandazi bobulewe nini naye, and then kwanguMarius van der Merwe ke ngoku lo bulawe ngoku ngoDisemba. Uyaqonda uvan der Merwe ubulawe ngoDisemba after evele kwiMadlanga Commission. I think it was December 6 evelile kwiMadlanga Commission, and then wathi engena emzini wakhe wabese yadutyulwa phambi kwenkosikazi wakhe nabantwana, and then akwazi into ba wabulawa ngubani. After that, okay, fine. Then Pretorius law owayesithi ke ngoku umzimba kuthiwa mawuhambe uyolahlwa edamini. Usiyavela ke ngoku uthi usurvive i-assassination ekhaya lakhe. There are people that were trying to shoot him with more than 16 bullets and was survive. Okay, nalonto leyo ke is being investigated intoba ayibo 16 bullets usinde njani wena ntontontonton. Hayi ke athi naye akazi. So amapolisa ke ebesayiphanda lonto leyo. And then ke ngoku ke siyavuka ngenye imini uViandre Pretorius uzidubule, committed suicide. After sekuvele into yoba ke ngoku iIPID, which is Independent Directorate elantuka ephanda amapolisa indlela angaziphathi kakuhle ngayo. Like if ipolisa lenze into, then you report to them. So the matter was reported to iIPID. The matter was reported to iIPID, bathi ke because bekukhona usisi apha usisi uMasuku and uMagagula, ubani Mathebula or Magagula into ezinjalo kodwa that are coming from iIPID. Bathi ke it is very difficult to investigate a case because ababantu kukhona abasuka from the private institution plus SAPS plus EMPD. So into eyenzekayo ke ngoku
bathi besalindele kubulawane, kuthi kusalindele kubulawane, njengoba sebesitsho ke into yoba out of 12 abanabo elistini sebeshiyeke ne-8 ke ngoku, and sebezoqala ke ngoku ukubanjwa. Okay, bendisekulaa nto kaPretorius ke into yoba uzidubule eBrakpan egarage. Kuthiwa there was an altercation between yena nefiance yakhe, and then uyabonakala ke kwi-CCTV camera elantuka ezidubula after bethetha esingabevayo ke into yoba bathini na, and then akwaziwa ke into yoba uzibulale for ntoni. But iyavela into yoba ke ngoku ufiance lo kaPretorius ebesefumene ileta emsuspendayo emapoliseni, because apparently naye she was present the time kwakuthotsharishwa uMbhense lo. So bonke ke ngoku aba bantu are getting suspended, and bayabona ke ngoku into yoba, and upresident uthe bonke abantu that were involved on these criminal charges zemadlanga, they must be suspended and prosecuted. So bayabona ke ngoku into yoba hayi ingathi umqa uyavuthwa ke ngoku, because bonke sebeya suspendwa, abanye sebese bayazibulala, abanye xa bebona into yoba omnye ingathi uzokhupha information, mhlawumbe omnye kwaba babuleweyo watsho into yoba hayi mna sendizoyithetha ngokunyani into yoba kwenzeke ntoni, asazi, but into eyenzekayo bayabulalana bonke. And the funniest part is that bonke aba bantu basemapoliseni, how do we trust our law enforcement agencies eSouth Africa xa ngabe kwenzeka into ezinjena? Because apparently njengoba babephayana kwaMbhense nje, they took i-500,000 eyayikhona on property. Asimazi ke uMbhense into yoba ubenza ntoni, but he is known as a businessman, of which we don't know ke into yoba uba ngu-businessman kanjani. Mhlambi wayezidayisela kudayisayo, we may never know, but kushubile sana, kushubile. And ke ngoku yonke lento eyenzekayo iyamlinka uJulius Mkhwanazi kwa the fact yoba athi yes, they called me at 2 a.m. ndaya. Wafika wenzani? Did you see the body? Azange ndibone nto, zange ndafika nje ndathi kanti nindibizelani, nithi there's a truck ntontoni, hayi ayisuka mna ndiyadikwa. And then I went back home because I was working the following day. Sistory ke sika Julius Mkhwanazi, kodwa ke kushubile. Thank you for watching my video. Bye. And please don't forget to like, subscribe and comment. Thank you.